Pranjal Milik Mumbai rong supi kam ka chukem damji pura train pen kedam ahut suntuk amat adim chilirede. O kereng kulai kro rong amekar kalitang bidasing milik lapen anita terang piatum supu adakvam Pranjal Milik lapen asarpi anita terang piatum preni phaing korener kepani ahem pen barsi Mumbai rong supi an kam ka chukem damji aphan khojai pen train chathabdunlu. Bonta kopi kosom penone Mumbai rong supi leji dogrok Bhusawal junction along Pranjal Milik abang train pen suntuk amat kam ka chukem damji adim chililedet pusi Pranjal Milik chor pen chathangu nilitum kisunglu lasi nomati local MSC mate Karbiang Long Term Council EM retaging hi lapen Karbiang Long Term Council's EM Dr. Tuliram Longhang alang litum nang birta pidun pen nilitum aphan nang rabdon vek thapusi Pranjal Milik chor pen kachuning ripadopon pusi nilitum news fast Karbiang Long phirangke dorsing terang pen birta nang palik Pinso, mana lasan orang di piso. Ani si kami cuklem kami pudam lo Mumbai. Dia barani si kedam 26 ani. Dam lo patumi ke lepo po along alang station po lepo pumat. Alang contoh kamakat hitang. Nasi nilipan nangrap pun tak lepas nilih masuk kalori tiwek tak. Karbiang Long masih puno sop lengke tedo ansta minali tangan curing di lo joni dike ne sopo bahai ni lo nili tungke thangta thekte dan lo nasenag di pi vek tak sara tu do ansta me